Proszę Państwa, nadeszła wiekopomna chwila. Nie wierzę w to, co widzę, a Wy nie wierzycie, że na moim YouTubie znowu jest po 47 latach jakaś gra. Bo ukazała się beta Gotika po śląsku. Aktorzy teatralni, telewizyjni, speakerzy radiowi, Dawidek i Inksi użyczyliśmy naszych głosów postaciom z gry, która łączy narody polski i niemiecki, będąc wspólnym dziedzictwem tych dwóch wielkich nacji europejskich, a pomiędzy wszystkim tym my, Ślązacy, i Gotik po śląsku, wszystko po śląsku, napisy po śląsku, głosy po śląsku. To jest wersja beta, która się pokazała 6 grudnia, także tu jeszcze będą pewnie jakieś niedoróby, bugi, brakujące niektóre głosy, a ja przy okazji chciałem tylko przypomnieć, że ja się nazywam Mikołaj Niklaus Andrzej Jan Wilga i jestem medalistą miasta Bytom, jak również pisarzem, a moja dcera studiuje prawo. No, to jedźmy z tematem. A zapis pochodzi z kanału Twitch TV Niklaus i przychodźcie na niego oglądać streamy. Grajmy! Nowy szpil. Myrtański Heimat zjednoczony pod perłem Robara II. Pan Mirosław Najnert, świetny aktor teatru w Katowicach i nie tylko. W czasie długich lat swego panowania Robar naciulał wszystkim wrogom Heimatu okrom jednego. Bitwa pod Legnicą. Wojna z workami srogo kosztowała, a cena za nią miała ponieść niewielka grupa heresztantów. Król potrzebował magicznego węgla. Tedy każdy hachor, niezależnie od występku, jaki popełniał, zmuszony był do robót na grubach. Co by nie citli, król wysłał swych potężnych uczonych, którzy mieli zawrzeć całko grubiorsko przełęcz magiczną barierą. Kawu Kamulski. A jo, Bóg jednym z nich. Niespodzianie coś zeszterowało, delikatna struktura zaklęcia i ostaliśmy uwięzieni, bez nasze własne dzieło. Heresztanci spotrzebowali oraz moment konsternacji. Całko grubiorsko przełęcz ze wszystkimi swoimi grubami była w rękach heresztantów. Robar nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował węgla. Szychta po szychcie. Król wysyłał heresztantom to, czego potrzebowali. Szychta po szychcie dostawał od nich kastle cennego węgla. Baba! Aże do dzisiaj. Na hołda zaś przykluzono heresztanta. Nie wiedział, co go czeka, a to prawie on miał wszystko odmienić. Trochę świdraty choby taki. Mianują mnie Diego. Jo, Jerzech. Mam w życiu w toś jest lepsze. Jerześ Sanowy, bajtel. A do mnie przynależy dbanie o bajtli. Jak się chcesz pożyć jeszcze trochę, to słuchaj się mnie. Chcesz szybko kojfnąć, proszę cię bardzo, ty paciuloku. Rób się jak uważasz. No, to jak będzie? A chciałżech ino zauważyć, że kiedy ten mod już będzie bardzo sławny i prawda, rozchwytywany, będzie to najpopularniejsza wersja językowa Gotika ze wszystkich, jakie istnieją, że rzekomo to moja skromna osoba i moja śląska wersja Gotika na YouTubie była inspiracją i bodźcem dla twórców, że taka wersja językowa powstała. Także... A czymś mi pomógł? A cymuś mi pomógł. Bo żeś potrzebował pomocy. Jakby nie jo, to Bulid i jego kamraty mogliby cię ściuleć na amen. A Jerzek je fajny synek i żech nie mógł na to patrzeć. Przeca jo przeszł całą ta droga, żeby dać ci propozycję o roboty. Roboty, ja? Ja. Po tym jak Bulid dał ci wtyta, winien żeś się spokopić, że trzacił ochrony. Każdy, kogo tu ściepną, ma wybór. W kolonii są 3 obozy i w końcu będziesz musiał kaś dołączyć.
Jezdrzech tu, co by pokazać takim bajtlom jak ty, że no i lepiej im będzie we starym łobozie. My dołączamy do ipniętych z bagna. Ipi na bagnie. Dobra, to co muszę wiedzieć o tym hereszcie tukej? Nazywamy go kolonią. Wiesz już, i że wydobywamy węgiel dla króla. W każdym razie tak robią hopy ze starego łoboza. Wewnątrz bariery powstały 3 łobozy. No i srokszy i no i starszy, je tak zwany stary łobuz. Stary łobuz, to się godo stary hachor. Słuchajcie, proszę państwa, jesteście w tym momencie, wy sobie z tego nie zdajecie sprawy, ale w tym momencie historia dzieje się na naszych oczach. Ta gra po śląsku jest to prawdopodobnie najważniejsze wydarzenie w dziedzinie kultury i języka śląskiego gdzieś tak od czasów, kiedy list Ambrożego Szklarza do księcia w roku 1500, którymś tam jest notowany jako najstarszy spisany tekst w języku śląskim. To będzie list Ambrożego Szklarza, Biblia Gabriela Tobora, moje filmy i Dawidka i śląski gotik. To będą takie punkty, najważniejsze punkty w rozwoju śląskiej mowy. Nie wiem, ja... Gist poszło, to tak gist to... Bliski kontakt 3. stopnia. Co masz tukej za robota? Patrza, co by nikt tu nie przyszedł. Tukej na miejsce wymiany, a już szczególnie te ciule z nowego obozu. Hej, to ciebie tu dzisiaj wciepli, ja? No... Genau. To uważaj na chopów ze nowego obozu. Jorzech je ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widział na miejscu wymiany. Myśla, żeś już godał z niego? O Jezu, żartował! Wierzynie, ani kącka węgla nie może, ja? Hono tu. Ciulmu. Asio maszketnik. Ja. Sulte ziemi, co sam robisz? Daj mi pokój, hopie. Nie widzisz, że szukam czegoś do jedzenia? Wieram złomie, widzisz, kurwa? Młody paskudniak. Hilfe! Stulejarze. Padliniok. Widzę, że się myśliwy. Ja, na to wygląda. Czego chcesz? Mógłbyś mnie nauczyć czegoś o polowaniu? Pora sztuczek mogę ci pokazać, ale to będzie kosztować. A wela? No i sam szut styknie jakiś dobry bir, a potem się obejrzy. Dobra. Czym? Na, chytej biera. Teraz kipo sprawiaj mi trochę o polowaniu. Grzyb! Haha! Pa, pa, pa. Tut. Kopruchy! Nie cierpia... Nie cierpia kopruchów. Jest, derkusie. Paule, kilka... Sam je ten stary obóz. Jest, Derkusie, daj mi siły. Stary obóz je pod mostem. Zróbno trochę placu. Diego godą ale, że mam się z nim trafić w Elagrze. No to jak tak, to właś. I trzeba wam dodatkowego hopa. Jeżeli sam nowy, bra. Moja starka teraz Jak chcesz wartko kaź ostać, to idź na barzoły. Te paciuloki z sekty biorą wszystkich, jak popadną. My za to bierzemy ino najlepszych. Do paciuloków ostaje ino federować na stary grubie. Ale tu ma fest śląski akcent, to słychać, tak. Słychać, że są ludzie, którzy tu poprawnie na ogół po śląsku, według mnie, no kurwa, co ja tam wiem, poprawnie się po śląsku to wypowiadają, wyżykają, ale że się, że
nie mają takiego akcentu mocnego śląskiego, a tu na przykład nie wiem, kto to dowód tego za tego hopa, ale ma taki fest śląski akcent. Jak znajda tego... Kto sam rządzi? To rósł pozór, co by był ordnung. Ale on odpowiadał ino przed Gomezem. Co możesz mi powiedzieć o obozie? Najfajniejszym miejscem tutaj jest torg. Jak chcesz coś kupić, ciś tam. Znajdziesz go pod tą wielką plandeką. Tork na W Cidrach. południowej części zewnętrznego Pistrzynia. Wleź do beczki. Ja? Ciupa. Lepiej się do tego nie mieszać. Wlozłeś do beczki i dostał że awans. Ja. Pierwsza się pokryła. hopie! A to go dasz do mnie? Łoszczegom cię! Takie mamlasy jak ty snadnie mogą napytać się biedy. W końcu moc tukejszych ludzi to okropne rałbierze. Wydało im się, i że mogą sam robić, co im się żywnie podoba. Słyszał, i że godał z Bloodwinem. Czemu? Kurwa, Czego Michał! chcesz? Gryfny z ciebie hop! Mało wielu motela łopowogi, co by mu podskoczyć. A to się mianuje, i że teraz my wszyscy będziemy musieli bulić za ciebie. Postaram się, co byś to spamiętał, kej Bloodwin poprosi cię zaś o wągiel. To jest... Nie! Muszalik, daj mi żyć, co ty robisz? Jezus! Pieronie, hopie! Daj Ciekawe- mi znać, jak już wszystko sprawisz. Ciekawe, czy tym Dobre? dupnie. Jeszcze raz mi podskoczysz, to już nie wstaniesz. Widzicie, za Wiele razy mam wam dodać, ciure głupie, co byście nie przełazili bez moja chałupa! Co cię bajsło? Zostaw mnie w pokoju! Mam was wszystkich szczerze dość! Wszystko zaczło się, kiedy zbudował się ta chałupa. Wszyscy go dali, nie buduj chałupy tak blisko przykopy. Ale żaden z tych lebrów mi nie powiedział, co się może stać, jeśli ja sam jednak wybuduję. Jak wrócił ze gruby poradniczy mówią ekstra zwierzę! Pierońskie gisty! Nienawidzę ich! Nie forsztelujesz się, jak ja ich nienawidzę! Teraz wszyscy przełażą bez moja chałupa, choby nigdy nic. Każdy pierzyński dupek. Hej, ty! Mądry synecek. Ja, ale fajne, nie? No fajnie to jest zrobione. Bekowo, ale no właśnie Ghostik jest bekowy. Ej, ale to jest dobre, bo ludzie w to zagrają po śląsku i będą się śląszczyć i potem na przykład nie wiem, 300 000 użytkowników śląskiej gotki się zrobi 1 000 000. I będą ludzie łazić w Koszalinie i w Kielcach i będą po śląsku sprawiać. Szczęść Boże, z FLK to idzie z Pieronie, a na zakup, no ja. A widziałeś tam ostatnio, co to się wyrobiało na tym torgu tam wele tego, Rona, wtedy widział takie coś, nie, ja. Tyś tak odum, no tuż pyrsk, patrzcie tam jako. Dałbych se łeb użnąć, że lubisz się pomaszkecić. Ja wysztudierował Nowoszama. Żur z Dąbrowki a la Stachu ze grzybami. Będziesz mógł pomaszkecić wiele chcesz. Ale czami czich roboki i pora prowoków. 5 będzie genau. Nie no, w tej becie śląskiej wersji są dostępne chyba tylko 2 rozdziały, to ja nie mam zamiaru teraz wszystkiego tego robić, to jest tylko taki test. A jak wyjdzie cała już pełna wersja po śląsku, poprawiona, dorobiona, zaklinam się i przyobiecowuję przejść całego tego gotika w tej wersji od początku do końca. Czym cię mnie za słowo? To ja tu jest. ale... Kim jesteś? Jorzech Jelester, zajmuje się tukej bajtlami. Masz szczęście, i że nie odezwał się do Baal Namiba, cudzi nie śmiem go dać z góry. To ja go dam. Ale jo muszę poosprawiać ze twoim majstrem. Nie próbuj, gwarantuję ci, i że pora zadać ci wszystkie potrzebne informacje. Co możesz mi powiedzieć o bażinnych chaszczach? Cóż, haszcze rosną ino na bażołach. Pod wiela idzie je skurzyć, czaje odpowiednio przetworzyć. Tym zajmują się nowicjusze. Haszcze mają roztomajte fungowanie. Jak je się kurzy, to smolisz wszystkie twoje problemy. Jak się go skurzysz fez dużo, to idzie osiągnąć sztant przyzwalający na nawiązanie kontaktu z innym okiem. Tajla zebranych haszczy wymieniamy ze starym obozem. Tam też pozyskujemy nowych hopów do bractwa.
Moc z nich przystępuje do nas ino z kuli haszczy, ale aby pomagają nam w robocie. Kierowców! Nie próbujcie je ich zniewolić, a toli przyzwólcie im płynąć! Bezwolny pacierz i medytacyjny odkrywamy siła, co jednoczy nasze ciała, usądki i dusze. W chwilach zwątpienia szukajcie podpory w swoich kamratach. Serwus, Jerzych sam nowy. Jeronie. Niech Nynok będzie z tobą. Piernie. Wszystko w porządku, kamracie? Ja to dupca. Ije, rodcie zaś widza, co u ciebie? Dupca starych bogów. A co ci się tak uwidziało? Godej. Nynok, pokazał mi się jak żechnynął. I co ci powiedział? Powiedział, idź na bażoły, sztachnij się haszczy i przyłącz się do bractwa. Let me to the chef. O kurde. Nie! No i trzeba było dać mu wpis. Winuszek schachmycił ze stoła! Chce się do was przyłączyć. Ja? A co my będziemy z tego mieć? O! Kojarza! Ten cidrowski dialekt. Przysyła mnie Mordrak. Mam do ciebie pierścień. O jaki gryfny! To jest taki zwyczaj, wiesz? Część łupu oddaje się szefowi bandy. Ale skoro ciebie dał ten pierścień, to musi mieć cię fez w zocy. Chce, co byś poszedł do niego i przekazał mu wiadomość ode mnie. Powiedz mu, że czami kogoś w obozie na bażołach. Bractwo planuje jakieś dupne ciulstwo, a ja chcę wiedzieć wszystko, co oni będą tam wynokwiać. Łopieruna, tego pyska nie znam. Dość ty. Mianują mnie Gor, że gnojem niokiem w służbie uczonych. Talarczyk. Czym się zajmują najemnioki? Lee zawarł z uczonymi ugoda. Zatrudniał najlepszych wojoków ze cołki kolonie. To znaczy nos. Fajnie się chłopy po pysku dały. No... Szansa. Ale żeby ani jednego kuncka? No, wrażenie moje jest takie, że to jest super. I spełniło się po części trochę moje marzenie, czyli podłożenie głosu za postać z gry. Także cóż pozostaje powiedzieć? Czekamy na pełną wersję, która powinna się ukazać za niedługo. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie, bo dla twórców będzie wszelaki, jak się to godo, feedback bardzo cenny. I będę informował, kiedy już pełna wersja będzie dostępna i każdy będzie mógł jej spróbować. A na pewno jest to najlepsza, będzie i już jest najlepsza wersja Gotika, jaka może tylko być. Także trzymcie ręka w batkach, znaczy na pulsie.